Jania Lenthang interview chu namu soh kei diu chu na. Tua hi question neo khat ga dong tin. Kimi toh ipi ti nahung kihen a, ipi ti nahung kingai pan hon ham, neo khat sei. Ipi ti he. Facebook a hi man lou po hung phun phun ji na. A phun chu jong chu phun, mi phun sei kit a chu kho kisa lou. Ale. Tia khat a hung phun na comment ka bol in thil hi amol ton kilo ka ti le. Hichu lunghang. Lunghang in te na si jong ka sei lou chu. Okay, comment thum ham khat ka kibol man ka reply na. Inbox a jong chu ki text jong hilou chu. Chu a lunghan pi a ka cha pan a chu ka hung kingai hon a lai sim. The story kichai ta. Kicheng hon. Ho jong ka houpi talou, ahivang aman tua khu ka thu asei sei jing ka het lou kei ka lungkham. Ka houpi talou ka ti ma kan houpi jing jong hi kit lou chu. Status a hi nikhat le ijat vei vei na phun ji ham? In go te phat sa dung ji. Mipi, form ka in apply a chu hile. Form kana apply a hi. Nikhat a hi jo chana. Oh. Pung khat sung seh le ni vei beh phun ding a. Hala tu ka la ka boi jin ka dei vang ka phun thei pon na. Maban a hi phun be ding na ti dan. Maban a mai hoi ta phun hi. Ai thei le bon, i khat a, Google te kom ti di ham hoi lan ti da khat apps khat na phun, phun na apps. Phun na apps khat hin sem doh leu ka ti na lai hi. Maban a hi jo chana phun ding ka hi. Ka chapa. Tuai, student dinmun. Student ahi poi, ama hi headmaster ahi, oh, phun headmaster ahi in. Amin. Umarki, Molnom a Umarki ahi in, Molnom a hi member ni ka nei uve. Maminthang, Jason Felix, Youngblood pa khu na. Keiho thum ka hi tauve. Aban le khat hi le Ngayo Min, Ngayo Min. Okay, ama Haijang ho hi kin e o. Phun langa hi keiho hin nam sunga dinga hat a pan ka la u hi o. Okay. Jai Hind. Jania Lenthang interview chu namu soh kei diu chu na. Akithei lou le kei chun ka ga phin masat na. Ka kiboina chungchang hon a jong hi kei chun gamtin a ka post a ama ho. Phakei a imacha chang khat jong post lou ha hung kisei e chu. Pasal nei le pasal thu sei ta. Numei ham hi ham hi ta. Okay. Comment a ngaimo tah tah nin ho lou le, kinah na diu hon a lampi um lou pi. Comment a first comment nan jih chu ka lunghan banga tuti tah ka poh nat lou pi chu. Ahivanga ka lunghan jeh chu ka lunghan na thu kan sei chu na. Hichi jou va hi nangin kingai te nan ti chu. Chu ni toh jeh a na sei hi ka hethem e na. Ken jong ka nung toh kit na. Nang tabanga comment duhdah sun lou ho hi ka dei lou chu la ka ti phat na. Lekha sao tah nan sut chu ipi na sut ham kigel lou ta chong chu sei ta. Okay, na comment sut na chu ipi ham. Kei hi mi hetthei khat kei hi nungah hi a ka kivat poi e, nungah i dei tam tah ma ken ka dei poi na ti chu na. Nang tabang ho, pasal hon kichepna na nei sul mi duh mi dah lou ho nei ti na lai chu na. Ijat jat na nei ho, hichu hong chu kisei tong ho ka ti ha. Ipi la na phat na ngen na sei ho. Kei chun nang ka hung deichat dan dan na. Comment jong chu thum ka sut e na ti, thum hi lou pi nga na sut ken li ka sut man ahi chu na. Comment a thum na na sut chu sao tah na nin thot chu hichi sunga chu ipi pi na sut nam ti jong chu kinung gel doh rom rom ta. Okay? Hichi jeh a chu ka lung hung hang a i kinah hon ahi chu na. Comment a chun kihou hou le, a mial sit di jeh a chu, public i het na hi jeh a chu, Messenger a ka hung hou chu, Messenger a ka hou na ho chu, mi hoipu kan tia hi chong chu, a si vang chu hi di phun chi na post chu, a sei dan chu, mi vet dinga chu, a helou ho vet dinga chu, kei chun kan phin masat dan toh hung kilou ahi chu. Na lungthim set dan ani na na. A thum na chu ipi ham tile na umchan ka dei lou hi. Eini a kinah ahi chu na. Ni seiset nom le nang na dei dia ni seiset thei chu. Ken jong ka dei dia nang ka seiset thei chu. Ajeh chu eini chu kinah ahi chu. Tua chu hi talou. Na. FB a nin text na, na lekha sut screen ka bol chong ka koi tuh chet nai chu. Okay? Hicha khu ipi nan sei ham. Ka dei dei ka lo thei ni he tia ipi pi nan sut chu na. Hichi na sei jou a pat na FB a ka kihepi lou. Mi tamtah in jong. A dei a nop ma ei post sei chu. FB a nin text na jong khu, na lekha sut khu ipi, ngaidam nei hung kithum sa, abana, nei kithum lou ahile, hiti ti ka lo ding ahi ti jong tamtah na jih nai chu na. Ka jum so ding ahi ti jong tamtah na jih nai chu. Hichi na sei jou a pat na gamtin in, ka het phah lou lou jong nasatah a ei post sei chu na. Ibola na post u ham ta, a post jong ka ga doh chu. Nang chun i post sa ahi ti chu mi khat ni. Okay. Hichan geiya chu na lungthim se ham ka ti chu. Pasal nei le pasal um in kium ta. Ka lungdam kei nei lou pu chu tohna nui deh dun interview hung bol hita. I kinah hon le eini bou se i kinah le chu, ibola mi hong na post sa ang. A post nu jong nang jong na kilop sel hon, ana kichiang hon ta. Na ki e ba chan hon. Eini kinah le, eini bou se kinah le chu, ibola mi hong chu FB a na post sa ham ka ti chu. Hichi chu answer hi nung bol ta. Koi sei ham na het nom le, i hung kidoh ta. Koi sei ham ka seipi ding ahi chu. Jum lam ja lam helou bu bu na hi le. Ka comment khu ka ve ta. Ka video comment khu. Ngaimo tah tah tamtah um chu. Koima ka sei lou pi. Ipi jeh a nang chu kasei ham. Ken nang lasa them nahi jong kahet lou. Ipi nahi jong kahet lou na. Aban le mi koma nasei ho chu ipi ham. Ipi tikit nam tile. Nang jeh a kei chu a viral dan dan a nan sei kit chu. Kei chun nang chu lasa them nahi kahet na kan bol thua kasei dan dan a kasei. Ken nang koi nahi jong kahet lou.